Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا كان الثلاثة في سفر». Новкъахь дӀавоьдуш кхо стаг ву-кх боху. Кхо стаг. Цара шайна юкъахь цхьаъ туркх хӀоттавойла боху. Туркх вуй, и хӀоттавойла боху. И кхо стаг вуй, и къаста ца къастийта. Оцу кхаамо шайна юкъахь туркх хӀоттавойла боху. Масала, кхо доттагӀа ара а ваьлла цхьанхьа воьдуш ву-кх. Шаьш арабовлий, шаьш новкъа ма-бовллехь, шайна юкъахь дона, кхаж тесина, цхьаъ туркх хӀотто веза цара. Делан Элчано боху иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча кхо хьекъал дуй, цхьа хьекъал деш ду. Кхо хьекъал дуй, цунах цхьа хьекъал деш ду. ХӀокхо шена луъург дича, хӀокхо шена луъург дича, кхозлагӀчо шена луъург дича хӀун хир ду? Батар ма бац.